Kuv muaj ib qho kev sib tw, ntawd ces yog los kov rau application ntawm no ces nws teem tab yooj yooj yim zoo yam li koj tab YouTube, tab Facebook, tab TikTok xwb. Yog leej twg tham nam ntawm kev kov xov tooj yam li ntawm no thiab koj xam maj los sib tw nyob rau zaum no tau na. Los yog koj tsis paub koj xam maj los kawm nyob rau hauv tau. Tam sim no pais twb qhib kev sib tw lawm, cov uas los ua rau hauv ces tus tau khab niam ntau npaum li cas los yeej muaj li lawm, tab sis tseem tsis tau txog ves las xub thaib txhais tau hais tias koj tseem muaj kev cia siab. Yog koj rau siab koj ua tiag tiag, kuv ntseeg tau hais tias koj yuav yog tus zeeg ib nyob rau zaum no. Tsis txhob xav tias lawv los ua ntej lawv yuav yog tus tau, tiam sis koj yuav tsum xav hais tias koj los tom qab koj yuav ua li cas kom koj ceev tshaj lawv es kom koj yog tus tau xwb. Ntawd ces yog kav tsij los nrawm nrawm na. Leej twg xav paub lais laj iab tshaj no thiab xav tau kom ntau tshaj no thiab ces koj sau ntawv cob coos rau kuv tus xov tooj 78959423, 78959423. Thaum twg koj yeej qhov kev sib tw ntawm no lawm ces koj yuav tau los ua hauj lwm nrog rau khu Npiau Laj los yog peb thim a cas ntawm no. Xws li ib lub hlis no yuav muab nyiaj hli rau koj tam kawg ces yog 5 xees na, tab sis siab kawg ces tseem tshaj ntawd thiab. Ces tiam sis mas ib hnub no koj tsuas los saib koj lub xov tooj kom nto li ntawm hais tias 3 xuab moos toj ib hnub xwb, koj xam maj tau nyiaj hli pais phais ntawm li ntawm 6 lub hli. Yog leej twg xav hais tias mej kuv xav los ua thiab, mej kuv xav yog ib leej thiab, kav tsij pawg ua kaj rau koj tus kheej. Zaum no Ab Tsab yog ib tug neeg ruam nplua nuj tiag tiag na, kov xov tooj los tas li, kov zaub mov kub hnyiab tag los tsis tau dab tsi. Tiam sis hnub no koj los kov koj lub xov tooj kom nws muaj nqis thiab xav, kov kom koj ntse, kov kom koj muaj pab xaum kas, kov kom koj paub hais tias nyiaj txiag nws los rau koj yooj yim npaum li cas thiab yab ib lwm ntxiv na. Nco ntsoov hais tias kev sib tw zaum no tsuas muaj tus thib ib, thib ob, thib peb xwb, tsis muaj cov toj pais. Yog li ntawd leej twg ua tau ntau npaum li cas tus ntawd xam lem, tiam sis tus ua tsis tau txhais tau hais tias tsis muaj xiv yuav tau txais qhov la vas ntawm no. Ces nej txhob tu siab rau kuv thiab, mloog thaum pib kom txog thaum xaus, koj yuav nkag siab hais tias lub app ntawm no nws ua los phwaj rau koj kom koj xam lem los yog hais tias ua los phwaj rau koj muaj kev kawm paub txog koj txoj kev siab ntev, txoj kev muaj peev xwm, txoj kev txawj ntse ntawm koj tus kheej. Thaum nej los ua rau txoj hauj lwm no nws xam lem tau rau kuv, kuv thiaj li ntseeg tau hais tias koj xam maj yog ib leej uas kuv yuav txais koj los ua hauj lwm nrog kuv pais ntxiv thiab kuv yuav qhia koj kom koj mus txog li koj txoj kev npau suav. Ntawd ces yog koj yuav tsum phaj qhov no ua ntej. Thaum koj phaj qhov no lawm kuv ntseeg tau tias txhua txhua yam nws yooj yim heev rau koj. Txhob hnov qab qhov tias kom tiv tas kuv tus YouTube no cia thiab mloog daim clip no kom txog thaum pib txog thaum xaus es koj thiaj yuav paub hais tias lub neej tiag tiag nws puas yooj yim li koj xav thiab txoj kev nplua nuj nws los yooj yim npaum li cas. Yog hnub no koj pawg ua kaj rau koj, kav tsij maj maj na. Cov tib neeg nyob rau hauv sib tw nto phav phav leej xwb, yog koj qeeb koj yuav tsis tau, tiam sis yog koj ceev npaum li cas, koj lub qhov muag nrawm npaum li cas, koj lub pob ntseg hnov ceev npaum li cas thiab tsis tas li ntawd xwb, txhua yam ntawm koj ua ntawd koj sab tes nrawm npaum li cas koj yuav yog tus tau zeeg ib nyob rau zaum no. Zoo siab txais los nej sawv daws los sib xam nyob rau txoj kev sib tw ntawm no. Kuv ntseeg tau hais tias yog koj ua tiag koj yuav yog tus tau tiag tiag.